A da bhín chur lá, bín tréachta dá cosint os cóir thail. Bín bréan de bheith fréamhathe cos lepan na teangan éignithe sa, ag gaoi beseach ithe, á fearre go cuaramach. Ag impi bathe intí ríist. Is nuair a cím a cnábhal lofa ag cailcú. Tuigim ná beag fáca lá éigent ach smúit bhalamh. Ach an irid lom hénig. Do it now. Say it now. Cream my yogurt, can Coca-Cola. Féachn siar scéal na Gaeilge sa tréimhse mbliana ó bunaíodh Tuairisc. Stolam go bhfuil bun fearadach sa mór a bháin an na déobh na teanga. Ní raibh meon chu dearfach riamh ag an bobbal a lenne teanga ach ag an am chéine tá sí mhaol anna bhór mar theanga phobal sa Gaeltachta. Tá leidú a teachtar líon na gainteoirí Gaeilge agus is údar éardóchais é sin dar nóig. Ach an nuas sin beidir go bhfuil údar dóchais ann chomá mar go bhfuil meon dearfach ann sa phobal go generalta braham a len na teangan agus taslín ó bhainte na héireann an teanga sa a chaibhnú darlam. Aber daoine tás na fichidí tríchadaí tá fúnarú ó Gaeilge a labhairt agus tá fúnarú í úsad i meabh crothaíoch agus sílam ceangan na cúisina smú lei sin ná go bhfuil pobal crothaithe líne mar hampla TikTok agus Instagram na hádáin fad go bhfeiceann tú daoine agus iad labhairt ó Gaeilge agus go leor go na daoine óga seo tás na fichidí tríchadaí ní rán Gaeilge acu ón gríomháin dólam siadaí tá an bheas acu an Gaeilge agus tá siad bródúil aiste. Ní léon dát ach gur bí an Gaeilge anar na huaire fé láthair ag annach chuid tráchtarí agus annach chuid daoine. Ach imóigh an linnear sin uathí luan ó máil sin a tharlaíonn sin an buil a bhaineann le rud a bheith sa bheisean is tócha. Ach sí fearan an scéal ná go bhfuil céarchéim mhór an sa Gaeltacht agus léiríonn an ine se go léir é sin. Nílach cuaig le meiste pleanáil a Gaeltachta ina leabhar níos mú ná leag an phobal an Gaeilge chula lá agus nar bhainitúir na táir an na Gaeltachta tá cancer léúil a Gaeilge ina mionlach in beag nach nécha fan géad acu. Nílach chaart 20,000 duine leabhaint an Gaeilge go léúil san Gaeltacht. Faríar sarí stát a bhí na gcuin don Gaeltachta inis tá méid sin tá nó sin daingnithe le deimhníonús chuir mar ceistar go léir ráidir sásta géala go raibh géarchéim teanga sa Gaeltacht. Agus ní raibh aine sásta méid sin in géala go dtí go dánig go fearrtá níos is Jack Thomas Byrne, Gaeilge sin go raibh le héad ann. Ach an son cúpla lá in dhéag san, dúirt sé gur leor na policy bhí an hena héin chun an scéal a leis. Maidir leis an gcóir sa deachais sílam go bhfuil aspa takeíochta le sunrú an son don ngaileann mar ábhar I deachais. Nuair tháinig an córas déalúna sin isteach, dhéann sé sin anna ruchard den teanga agus dhéann sé díalúcháil an teanga sa chóras sa deachais. Bhí túra Scéal anuas an Gaeilgeachta hartar gábhfuil sa séideag a léirigh na Thuathaláin a bhí leis an gáiri sin agus bhí dógus ag gacéine go gurfií an chóras in a ceart ach an áit sin tu go chóras nua isteach an nábhfuil san éideag tá bhhad níos scaoilte agus tá lín na nílúntaí tréis dúbailt mar hampla ó gábhfuil sa séideag ag leibhéil na hirbhán scoile agus inis tá Scéal amháin as gach ochtar nachníonn an stadéir an Gaeilge de bhar na nílúntaí. Tá sé tugad fan airgain nuair hagann mac léon chuain beidir iníogan léachta tá ag tepar ar fad an ghuiin na leirlinn. Ní siad ar an póid, ní léon líofacht an éair cup a gháile sa teanga. Cé go bhfuil si tríis an teanga a ranú mar ábhar sa tíúla bhéal. Ach sin é mar atá. Le cúpla bliana nús is titim atá ar líon in Ibrice agus tá sé sin do bhaite do hacanta do chosanta ní féidir seasa le sin mar dearmtá éileh olmhór an bobbal ar nuid agus tríomhana Gaeilge ach an ann sin tá líon na báistí atá fáile agus tríomhana Gaeilge le titim den céidir le chuige bliana nús.
Ní gapan míad a gcónaí go bhfuil míidir tí ráirte a thosanú. Ach is cínte go bhfuil mion an dearfach an na láthair na huaire, tá an ghael in a bheith níos feicáilí sa Scéal poiblí, agus beidir go mraithin cuidas na cólachtaí stáit freisin go bhfuil dúlgas orthe. Agus tá sé sin I tacht beidir le caintóirí na Gaeilge chomá tá éileh a gceart. So seachas a rá gur cuidar naireachtaí agus gur an mán son gur chóir I a chéamh nu, go bhfuil cearta taobhte ag a dangasá. Ceantas na húdar bhisnig is mó bhí goin le déimlíon an nuas ná feachtas agus an trid mhór a chuir an drám dearach suas chun cearta bunósacha a bhainteach ó thuaig. Agus chunig mar an son an bracha bhain leis na rudí bunósacha sin a bhainteach. Agus fiach bhfuil an trid son fósa dul raig an son ó yes tá chuige blian ann mbliana ó chuireach deire leis an Gaeilge éigeantachta tseirbhís. Agus ó hinine le agus le déimlíana go háirithe tá imimiú gan staid a dhéanamh an teanga sa stát chóras sa dá le de hinreachtas. Ní léon áras faoi sin. Léir taid a bhíine Tuairisc gan gur an Gaeilge víns lísú ná híon fan géad chun translógiíntar sa dá agus gur anmh go maintú sa teanga seachas nar víns cuasaí Gaeilge nó Gaeltachta blé. Stoi gur léiriú sin éon bhír gur láireach níos mú Gaeilge I dréimhse gáirch le sa dá le linn seachtain na Gaeilge ná mar láireach sa chéad seachtain sa tréimhse lug an air. CEARTA is cum lump sa fuck faoi aon garda. Sílam go gabhairí na hálíne go mór agus sa seo feici an le déimlíon an nuas le súla daoine a tharint a teanga lehadí ní cap an cáilín ciún tá si ar ordan an dain inis agus tá mu a feiceáil an Gaeilge úsáide an mealach fíorchroíoch. Go rud tharbheith speisialta agus starúla bhí an freisin nuair a bunaíodh an chéad canéal trí Gaeilge go fáistí nuair a bunaíodh cúla cad ar an nachtúlá go bhán over fiche trí agus mála sé sin glún ó go Gaeilgóirí. Tá anthóir fé láthair mar hampla labhairt le nachna beag a Gaeilge nó frásí beag a deasa fillete deirtar líne thugann doras isteach dúnar ar an anam mar ach nadidir céan cháiríd san don teanga ní drórad an héin na labhairt seo ach is cumadar íre cé bhéad focail le has a Gaeilge na gcuine ar ghort nuair tá an buil ann ná be géana fácha chun an féir na teangan a hábháil ar an ghort sin. Má tá athrú meoin le sonrú agus sin go bhfuil caafar chud an gradúnt a thuirt de ealaíontóirí. Tá ealaíontóirí na Gaeilge níle de feimú le stig de rán beag na Gaeilge, tá si de dul amachchan son, tá si de créimh scaoile go bhfuil fiúntas a buint leis an teanga so agus tá si ag scríomh leabhar chuide is gá leabhar scríomh méle I muomhas cuach na teangan. Tá sé sin arsúla go daoine. Hello, we're Gabe Fótistach. It's Mission Mart Straffany Road, Agus Tuairisc le Scéal. By Hector Lynn le labhairt faoin na leabhar nua, the Irish words you should know. Sinam go leor daoine mátaráis I dó an na Gaeilge freisin. Tá fuinneamh dochreidte. Tá fuinneamh I gánaí ann agus ach tá rud a céint ní réimhló, ní manim na focail sin a úsáid, ach tá spiróid, tá daoine smaoinemh níos mór an teanga. Tá céad bliain ann in isio bunaíodh an stát agus bhí fís anna cinnte an tam sin don Gaeilge sa córas a dachas agus sa soci trí chéile. Darlam hain be cearcameach tinál séaránach go bhín maidir leis an Gaeilge chun fís nua a cheappa don éire nua ar bhealach mar nílinn compráidir an éire is agus éire céad bliain ó hin. Braham go bhfuil fallí á dhéanamh ag an stát ar an Gaeltacht nachfuil dóthain in istíochta arsúla bobbal na Gaeltachta. Ní léon chúis nach féad faoi an diontas a thuair tarnáis de heilig go mín an teanga gá labhairt go bailí acu sin gur an bhanúsacha sin ha míid a caintear féinachaí sóracha chun é sin a thuair tarnáis ach dhéanach sé anna dhíomhríocht darlam. Rám héin sin go pásanta agus má choní san Gaeltacht agus má tógad mo chud páistí trí Gaeilge. Sílim nachhfuil na ranganí céanna nó na háisina céanna ar fáil trí Gaeilge go fáistí mar sin tá tú fácií leis a gine iad a chuir go rang trí bhéirle nó gan iad a chuir go rang a churibe. Tá tú geire an cinine sinna dhéanana a gúnaí. Néon áir fé dó dúirt beag na 200 míle duine gur Gaeilge anna bhacha sin ólas nach raibh a gcuin hena. Ach sa déon áir céanna thug
timppel 7,000 duine le fis go labhraíonn siad Gaeilge na héon lá leis mud an gcóras dhachas. Mar sin tá timppel 150,000 duine maihan san a dúir go Gaeilge anamhacha ach nach labhaireann gach láí. Agus b'fhéidir go bhfuil mis díriú ar san sa tréimhse tá macróin. Agus túsása chuit dómh san seachas géile don miota sin mána sa fé mar thug fil ó bháin gur féidir an tír go léir a chur chaint as Gaeilge.